Pernah dengar bukit yang nyanyi? Bukan mistis, ini sains yang berdendang. Di tempat tertentu, butiran pasir berkolaborasi dan menghasilkan nada bass gede kayak konser mini alam. Rahasianya, ukuran butir yang pas, kelembapan rendah, dan gesekan intinya. Pasir ini punya grup. Jangan harap kamu bisa rekaman album di sana, bukitnya kerja tim, bukan solois amatir. Langka, dramatis, dan ya sainsnya keren banget. Suka? Klik like, subscribe, dan bunyikan lonceng supaya nggak ketinggalan bukit berikutnya yang nge-rap. Sampai ketemu